Topa thupha cih lai kikhak ciang i zawh nadinga Topa thupha kici inah lai, tua bangin i lai i khup zawh sawt nai lo hi. Nidangin bel lai mi i khak cianginah i zawh nadingah gennop tampi tawh ci-inah kikhak hi. Ahi hanginah atu a beisa kum nih kum thum sung khawngin Zomite i lai kikhak dan hong kikhek inah gennop tampi tawh cih kizang nawn loin Topa thupha ci-inah lai kikhak kikhup ziau a. Tua mah bangin phone khawng zong i kihona hong kikhek inah nidanginah phone i khawl ding ciang tua zah ci ni ei le kici pong ahi ve. Ahi hang tulai inah Topa thupha cih tawh kikhup mawk hi. Kammal hong kikhek hi. Tua Topa thupha cih tawh kisai tuni tak hun inah li khawng gen nuam ka hi a, a li a i zawhzawh kei le zong thum beek zo dinginah ka lungsimah ngaihsutna om inah Topa thupha i cih tangtang pen a sang nuam vive ki hi. A diakdiakin a siate bangin i inn khawng hong sik inah hong totsak henla thupha hong pia le cih pen kilunggulh hi. Tua mah banginah ei bek na hi zenzen lo hi. Tunai mahmah inah, Good Friday ma inah kei khatvei Judate Khristian hong suak lawmte khat inah amau Passover tua Paikan ankuang umna pen hong zatpih in ci ei ve ua. Tua pen va pai inah i va pai cianga, dawn theih ding zu maw, lenggah tui maw, first drink om dawn masak ding. Tua zawh ciang a nek ding banga a tuamtuam om inah tua pen hun khat cianga kong hong inah Elijah hong lut hun hi ci ei ve ua. Tuni donga Paikan ankuang umna zong Judate inah Elijah hong lut hun hi. Ama Elijah inah thupha hong pia ding hi, i inn sung hong luah hen cih tuni donginah leitung bupa Judate inah tua bangin zang lai uh hi. Bang hang hiam cihleh kamsang lakah Elijah banga a thupi a lian Pasian zat tawm mahmah mawk ahih manin tuni nangawnin zong Judate inah Elijah pen a kha mahmah tawh ahih kei leh ama thupha pen, Elijah thupha pen inn sung hong lut le ci uh hi. Tuni tak hun in ute naute, thupha cih pen sang nuam ciat hi hang. Ahi hang thupha pen pongsan theih lo hi. A hang bel Pasian inah thupha hong luan nadingah amanah vai tuamtuam nei. Khatna, Lai Siangtho en ding hi leng, Late nambat 32na, a neu 1na, thupha a sang mi cih khat om hi. A neu 1na le 2na, 1na mah ah zong a lungdam mi ci ding hiam, thupha a sang mi mipa pen ama tatkhelhnate a kimaisak a, ama mawhna a kisincip tua mipa hi. Nihna, thupha a sang mipa pen Topa in a mawhna mawh lo banga a sim a, ama nuntakna a kha sungah, a lungtang sungah siatna a nei lo tua bang mi hi ci ei ve. Ei pawl in thupha sang ding i cih cianginah sum bek khawng ngaihsun hi hang. Lai Siangtho in thupha sang a cih masak pen mawh maisakte ei ve. Tuni tak hun in ute naute, thupha sanna nambat khatna, hih pen a thupi penpen hi a, hih pen van kong honsak thupha hi a, Topa Jesu in hong pailawhna thupha hi a, tua thupha pen i Lai Siangtho inah thupha sang mi i cih mipa pen, minu pen a mawhna a kimaisak hi ci. Lai Siangtho inah nam li gen hi, hih lai-ah a neu 1na le 2na inah. Ama tatkhelhna ci-inah, tatkhelhna a cih cianginah Mangpau ah transgression hi ai. Transgression cih pen America ah theih baih mahmah inah, gamdang ah theih hak pian inah. America ah i theih baih mahmah nadingin transgression pen mawtaw na hawl nading lam hi lam tawnin ci-in tawnkhial leteh transgress hi pah nei ve. Tot loh ding i tot khak ciang, a boundary maw, a kigit pen i kan ciang, khawl nading a na khawl loh ciang sum kingah pah hi. Ahih kei leh sum kipia pah hi. Bang hanga tua banga hong kiliausak hiam cihleh, nang na hih ding bang na hih loh manin, na tot ding na tot loh manin, ahih kei leh na pai ding bangah na pai loh manin, Pasian in zia nei ahi ve. Pasian in tot le tot loh ding nei ahi ve. Tua ahih manin Pasian in dawn ken a cih pen i tot teitei leh thupha sang mi hi ngeingei lo hi. Ahi hangin hih lai thupha sanna pen tua banga a totkhakna, tua banga a khelhna, tuate a kimaisak ci hi ve. Ute naute, tuni tak hun in ah maisakna cih pen Pasian bekin pia thei. Mihing in kimaisak hi. Ahi hang mihing in kiciamteh hi mate. Mihing in ah, ahi hang maw a lamdang mahmah pen Pasian in ah, tua Pasian maisakna hanga mi na maisak le maw, midang na tungah hong khial pen, Pasian maisakna siksan ma na maisak leh a lamdang mahmah pen, a natna a gu, tua mipa hiam minu in nang hong zen, na nuntakna hong nasak pen beisak ahi ve, lamdang mahmah. Na nawn lo, hong kei nawn lo, tua in zung kha thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh nang Pasian maisakna tawh na maisak tak manin. Hih ka gen ciangin ah lawmte khat ka lungsimah om den in ah, amah Dallas Theological College a kah in ah, seminary a kah in ah, Hutu le Tutsite Rwanda gama 1994 kuma buainapi ah mi nakpi taka si ahi ve uh a. African Revival kici pen Africa tua East Coast lam, amau nisuahna lam pen kha khanlawhna lianpi na tung ahi ve. Tham lo a tua Rwanda kici khua, tua gam pen 94% Christian hi dinga kituat ahi ve. Tua bek hi lo, 94% a zong, 90% peuhmah evangelical Christian hi dinga kituat ahi ve. Tua hi in ah leitung bup ah gam khanlawhna le Pasian thu genna Rwanda pen a example ci ni, etteh dinga kigen den ahi. Ahi hang ute naute, 94 in bang piang hiam cih leh Hutu le Tutsite buaina piang in ah mi a tul a then in ci ni in ah sihna piang ahi ve. Tua lai in ah lawmte khat ama Lai Siangtho sang in ah kah ahi ve mah. Zingsang khat a phone pai in ah, na pa, na sanggamte nih, na nu, na innsung uh a kithat cih za ahi ve man. Dallas Seminary principal pa in ah, na nu na pate sunna maw, zahtakna, tua bang hun khat condolence service nei ni in ah, nang zong na gen nopnop gen in ci. Tua nitak lam nai 3 a nei in ah, tua pa in bang gen hiam cih leh, a thugen pen leitung bup a kilemna thugenna, kigenna kei ve hi pa thugen. Aman ah ka pa ka nute, ka sanggam nihte le ka pa a sih pen Pasian min tawh maisakna pulak hi ning ci ahi ve tua a thatte kiangah. Ahi hang aman a nu kiangah a tawpna dinga a thugen pen, nu aw, nang hong thatte ken na na it ning ci ahi ve man, maisak bek hi lo. Nang hong thatte ka na it dingin, amau tate na na vaksak ning ci ahi ve man. Nang hong that a na lu hong tante na na it ningin, tham bek lo in ah amau tate kei man ah na na kepsak ning. Ute naute, tua tana, tua tana aman ka nu in ah dam leh tua mah sem in teh ci ahi ve man. Ka nu in ah dam hi leh a thatte tate mah kepsak lai veve in teh. Tua hangin nu aw, nang kem thei lo na hih manin, kei hih lai Lai Siangtho ka man zawh ciangin amau a hong thatte tate na na kem ning ci. Tuni in ah ute naute, Pasian maisakna a tel ngiatte in maw, tua banga mi maisak hi ve uh. Tua hi in ah ei pawl pen maw, i kimaisak lohna khawng neu mahmah ahi ve. Aman tua hong ci cih khawng bek ahi ve. A lamdang, a tua hong ci cih pen kem den. Beng a koih tawh kibang a kem den. Ha? A man khak ding bang lau pian. Ha? Ahi hang hih lai-ah te en leu cin, nu aw, Nang hong thatte na it ning ci masa lai ve, a maisak bek hi lo. Na na it ningin a tate uh zong na na kepsak ning, amah tawh kimu kei ve, Bangkok ah, Pattaya. Amah kiang a bang gen ka hiam cih leh, hih thu na na gen pen na lungsim ah bang hong om hiam ci kei ve. Haksa na sa hiam? Hih thu na gen lai-in bang lungsim na nei hiam? Aman ah singlamteh bek en a kigen hi ci ei ve. A dang ki-en hi leh bel maisak loh nang tam lua maw. Ahi hang Pasian Tapa in ah a khet lai-un, a zahko lai-un, a sih ding bek a deih lai-un, Pa aw, amau a sep uh thei lo ahih manin maisak in. Singlamteh bek en a kigen hi. Tua singlamteh gualzawhna tawh ka nu mah zong dam leh, a Khristian nuntakna dam kik hi leh, ka nu'n hih sem ding hi cih tel ka hih manin maisak ing ci hi. I nuntakna, ute naute, tuni tak hunin no maisak loh khawng na kem uh hia? Maisak loh na nei uh leh thupha nak tua in kha kei ve. Na thupha hong luang ding pen, tua na maisak loh pen in ah khak ahih manin, Topa aw, tua pa tua nu pen tuni-in Jesu min tawh maisak ta ing na cih uh leh bel no a suakta na hi ve ua. Tham lo a, kei hong maisak kei le uh cin a gentehna in ah, kei hong mudah khat omin hong maisak lo bang om le uh cin maw, ken no thei, nong maisak loh lam uh thei lo ding in ah, ka an nek zah mah na ne veve ding in ah, ka ihmut zah mah na ihmu lai ding in ah maw, no pen kei nong mu sim uh a, na an ka mu lim lo lai ding in ah, na ihmut uh zong nuam lo ding hi lai hi ve. Ahi hang kei pen tua in hong nawngkaisak peuhmah lo hi ve aw. Tua ahih manin mi maisak loh ciangin thongkia khat, a cimawh khat om ahi ve, tua pen a maisak lo pen ahi ve. German le German galpi zawhna ah German Khristiante in ah bang gen uh hiam cih leh, guai, gamdangte i nawngkaisak pen mawhmaisakna ngen leng hoih ding hi ve aw, ci hi ve uh a. Tua hangah German Khristiante in ah, Khristian makaite in ah Poland, Polish gamah va pai masa pen uh in ah, Polandte kiangah va paito uh in ah, bang gen uh hiam cih leh, Poland Khristian makaite kaikhawm ahi ve, meeting ah. Hih ci-a ci ahi ve uh a, German gam in ah na gam uh kong suksiatsak dan uh, ute naute, Poland ten do sawm ngeingei lo ahi ve. Ahi hangah German ten ah do thei le ut lua. A do thei ding a ut man uh a, Poland te duty na maw, a duty na pen, tua pen banga thau tawh na kap uh ahi ve. A kap ciang uh a, tua ten thuk tuan lo ahi ve uh a. Ahi hangah German sungah intelligence ten bang gen hiam cih leh, German te gal mawtaw khawng pawlkhat kap, a kap ahi ve, German le German kikap ahi ve uh a. Tua a kikap pen Poland te hong kap hi ci ahi ve uh a. Tua pana Poland do gawp uh ahi ve. Tua pen German ten amau sung thu thei gige ahih tak ciangah hong maisak un. Ka sepkhial uh hong maisak un. Na leiteng uh, na miteng uh kong thahsak uh, na gam uh kong suksiatsak uh hong maisak un. Jesu min tawh hong maisak un ci hi ve. Poland te makaipipa dingto in ah a dawnna pen, ka khuasung uh a lampite, suangte en leucin, Polish te, Poland te sisan, ka pasal ka tangvalte uh sisan, mawtaw tawh na kai uh maw, khau a tangvalte khih uh in ah, that lo ahi ve uh a, kai ahi ve uh a. Kai in ah tua hangah a vun kilip in, a gilzang kia in, tua ci-a na kai uh a sisante tutan bang lai hi. Bang dingah hong maisak thei ding ka hi uh hiam ci ahi ve uh a. Hong maisak thei kei nung ci ahi ve, Polish ten ah. Tua tak ciangah a meeting pen tawp ding hi ta. Tawp ding hi ta in, kuan thu ngen ding cih a ngaihsut uh ciangah, thunget ding pen a lang a lang tuak in ah nuamsa pha lo ahi ve uh a. Topa thungetna gen ni ei ci ahi ve uh a. Dingto in ah, vantung a om kote Pa aw ci a gen uh leh, ko tungah hong mawhte ka maisak bangun, kote mawhna zong maisak in a cih nading uh ah, German te in hong maisak in ci uh ahih tak ciangah amau bekin gen thei. Polish te teng in ah gen lo lian ahi ve tua mun ah. Hong gen lo lian uh ciangah maw, amau maisak lo uh ahih tak ciangah, Poland te in ah bang gen uh hiam cih leh, na khawl dih vo. I meeting pen tua cin tawp le piang ken te ci ta hi ve ua. Tuni in ah no hong pai a, hong maisak un a cite, hong ciahsak le ung, ko Topa thungetna na ngen thei nawn lo ding ka hi uh ciang maw. Hong maisak lo a ciah, hong ciahsak ka hi uh tak ciang, Jesu min tawh hua lai-a si kibuate, Jesu si in a tungah khuh kik ta hi ci hi ve man. Lampi a tangvalte site khempeuh, nungakte site khempeuh, nupi papite si khempeuh, Jews te si khempeuh pen Jesu si in hong khuhsak ta hi. Tua tawh hong maisak ung ci hi ve. Tuni tak hun in ute naute, a mawhna maisak. Mihing in gik i sak penpen maw, a taktak a maisakna le maisak lohna kikal ahi ve. I lungsim kipua zo lo hi. Van khawng maw, kipua, pua in kinga thei. Ei ang na lung uh gim le maw, na lupna vaw zong pua. Van bel lupna kipua sam lo ahi maw. Ei ang i lupna i puak, lukhap i khap cianga zong i puak veve i cih khawng lunggimna hi ve. Tuni tak hun in ute naute, hih lai-a a mawhna a kimaisak, a mawhna a kituamcipsak, Pasian hehpihna in a tuamsak, tua bang mi pen mi hampha hi. Massachusetts, hi lo, Philadelphia te in ah, 1986 kum in ah, a khuasung hahsiang, a khuasung a ninpua municipal teng khempeuh in ah, summer sung khempeuh strike om ahi ve. Na sem lo. Na sem lo in ah, bang hong piang hiam cih leh, a khuasung a nin pen ton 15 pha ci. A nin teng pen. Tua pen a paih nang, a tuam om lo ahih tak cianga, a kumpi pen in ah, tembaw khat, Pellicano kici, tuate kiangah, sum hong pia nung in ah, hih teng pen, lakhia un la, puakhia un ci ahi ve. Tua ton 15 garbage pen, maw, nin lomtang pen, tua Pellicano in pua in ah, tuipi ah khia ding a cih uh cianga, tuipi tawh kisai a ten phal lo ahi ve ua. Tua zah nin lomkhiat suk ding. Tua pen hong paipai in ah, hih lai pan hong paipai in ah, Sri Lanka tung ahi ve ua. India nuai-a Sri Lanka. Tuate kiangah na gam uah an hong pia un la, an hong ne nung in ah, meitui zong hong lei nung in ah, ahih theih leh ka van uh zong pawlkhat hong khiat nung ci hi ve. Sri Lanka kumpi in bang gen hiam cih leh, meitui hong pia nung, an hong pia nung, na nin uh khat zong la kei nung ci hi ve. Ute naute, hih Pellicano tembawpi pen in ah Indonesia zong tung ci. Indonesia zong ngen hi ci ahi ve. Nin pen a paih nang zong ahi ve ua. Pua kawikawi hi ci ahi ve ua. Tunin zong ute naute, Jesu Khrist a maisak lo i hih leh bel maw, na mawhna nin Kawlgam pan hong pua, Malaysia pua, tuaten zong hong sang zo lo maw. Ha? Maryland khawngah zong pua, Washington DC khawngah zong pua, koi lai-ah tun ding, singlamteh bulah i tut ma dong. Tua mun bek ahi ve. Singlamteh bulah i tut ma dong hong sang ding om lo hi ute naute. Tua mun tek mah, tua mun mah, Mikangten bang gen hiam cih leh, singlamteh mai pen maw, a ground pen, a tual pen, level hi ci ve ua. Bang gen nopna le, milian milal cih khat zong om lo hi tua singlamteh ah, a level hi. Kumpipa zong pai ciangin tua singlamteh mai-ah a khukdin kul hi. A zawng pen zong tua singlamteh mai mah a khukdin kul hi. I mawhna sianna zong kumpipa ah zong Jesu si bek mah hi. Laphuakpa in Jesu si bek ka paulam ci hi. A dang bangmah om kei. Ute naute, van kong honsak ding pen Jesu si bek mah hi. A dangten hong honsak ding hi tuan kei, tuni tak hunin tua Jesu si in na mawhna hong ciam, hong maisak, hong tuamsak. Thugenpa khat in hici a ci ei ve. Singlamteh tung pana si hong tak lai-in ah, lei a tusuk sisan a tak ngelhngelh penin maisakin, maisakin, maisakin cih hi ci ei ve tua sing a takten. Mihing pen, mihing pen i si lei-a kiat ciangin ah phuba la-in, phuba la-in, phuba la-in ci hi ci ei ve. Ahi hang Pasian Tapa si in ah maisakin, maisakin, nang le kei tawh kisai-in tuni tak hunin tua maisakna a tel vetten maw, a lamdan dan, mi maisak dan thei ei ve ua. Maisak dan bek thei hi loin mangngilh dan zong thei ei ve ua. Ute naute, kong maisak zawh khat, kong maisak zawh nih, kong maisak zawh thum na cih le bel maisak lo na hi ve. Nang khat. Pasian in maw, hong maisak pen nitenga, nisima khat hi toto ahi ve. Aman sim nawn lo ahih tak cianga, zana sim lo ahih cianga maw, tuni-a bek hi zel ahi ve. Ahi hang mihing pen in tuni-a tawh, zana tawh, zanhala tawh, ningkuma tawh, ka laisai, mangngilh lo, kong maisak, ci zaw mah lai. Maisak lo hi ve. Tuni tak hun, mi na maisak kei le maw, na nuntakna nuamsa lo ding na hi ve. Na maisak lohte khawng, mi khawng na muhdah zenzen uh le maw, na nasepna khawng a muhdah bang na na nei uh le maw, tua nu hiam, tua pa hiam na muh sim uh a, na sung, na lai hiam khat hong kipei pian khat om ding hi ve. A vot sim khat in ah hong zen, hong zen pah ngiaingiai ding hi ve. A mi in thei vet lo, coffee na duh hia khawng hong ci zaw mah lai mai thei. Ahi hang nang ta zen peuhmah maw, ha bang cip sim tentan cih bang. Mi maisak leng maw, tawldam huai lua. Tua hangin ute naute, suakta i cihte in mi maisak hi, maisakna zong amau a neih Jesu Khrist panin a tan manin midang zong maisak hi. A nihna, Late nambat 1-na, dawng 1-na, ci ni in ah. Bang gen hiam cih leh, a lamdangpi khat om ahi ve. Late pen, Late nambat 1-na sung in ah, Late sunga a om ding thu introduction hi ci ahi ve. A thu makai i ci ding hiam, a thu mapi i ci ding hiam, a thu lamlahna ci-in zong i gen ding hiam. Bang gen hiam cih leh, Late nambat 1-na, dawng 1, dawng 2, dawng 3-na in thupha ngah mi, mihoih kici pen hih bang hi ci ahi ve. Dawng 4, dawng 5, dawng 6-na in migilo kici pen hih bang hi ci a khen lian ahi ve. Tua hanga Late na sim ding ciangin ah, Late pen in ah thupha ngah dingte hih bang hi a, thupha a ngah lo dingte hih bang hi ci-in khen hi. A tehkakna in ah, dawng 3-na le tua ciang dawng 4-na tehkak ding hi leng. Dawng 3-na pen in ah thupha ngah dingte pen sing, luitui gei-a sing kisuan bang hi ci ahi ve. Bang hanga kisuan ci a le? A po mawkmawk hi lo ahi ve. Sing kisuan i cih ciangin a lei i teel ahi ve maw. Hua khawng a na sing khawng po to mawk cih dan hi lo ahi ve. Kisuan i cih ciangin a lei i teel, i deihna mun tak mah i koih. Ahi hang migilo pen an si bang hi ci. Sing kisuan tawh kilehbulh lian hi. An si bang hi, huih in lenmang ding hi. Amaute pen tawlkhat sung a cih theih zenzen hangin bangmah ni khat ni ciangin kimu nawn lo ding hi ci. Tua hangin mi nuamsa i cih pen hih lai-a Late nambat 1-na dawng 1-na pen ah mi nuamsa cih hih ci-a kigen thei ahi ve. Aw, bangzah ta a hampha hiam ci-a exclamatory remark tawh kipan ahi ve. Bangzah taka hampha hiam? Mi khenkhat pen en le uh cin no, aw, bangzah taka hampha ci ding na hi ve uh a. No hampha na sak uh om ngel inteh. Million, million a banga ong bali a mute khawng maw. Bangzah taka hampha zong kici kha thei ve. Khatvei mah kitengte William le Kate Middleton te khawng zong, aw, bangzah taka hampha leitung bupin en tang hial. Pawlkhat America ten buaipih zaw hi le kilawm huate kiten pen. A England te pen in a tua zah taka ko bel a kiteng dingte hi ung ci ciat hi leu kilawm. America te pen in a zan hahpih tang hial ahi ve ua. No hi lamate hampha zaw lai na hi ve ua maw. No pen Hong suak baih hi maw mate. Ahi ve. Na hong suak baih in nai 4 hia. Ko omna pana nai 4 pan kipan ahi ve. Ahi hang California lamte pen in ah amau bel breakfast tawh na na en se ahi ve maw. Wa East Coast te pen in ah zan hak phial in na na en le uh cin ko bel breakfast tawh en nung ci se ding ahi ve maw. Ute naute hih lai-ah mi hampha i cih pen Lai Siangtho in ah nam thum a gen ahi ve. A negative tawh pan masa ahi ve. Mimawhte kiangah a tu lo mi. Mimawhte kikupna ah vai a nei lo mi. Pasian a simmawhte tawh vai a nei khawm lo mi. America pen maw, mockers. Pasian simmawhna hong khang mahmah ahi ve tun. America. America in ah Pasian a koihna mun ah na dang hong koih ding ahi ve ua, a koih khin ahi ve ua. Science zong hi inteh a koih uh maw. Ahih kei leh tulai khawng a Zomite in zong i neih patpat Idol a cihte khawng uh zong koih hi kha inteh, American Idol cih khawng. Mate. Kei bel tuate khawng thupi a sa lo kei ve. Kei a Idol cih peuhpeuh a zadah kei ve. Pasian cih loh idol khat peuhpeuh a om loh ding hi a ci nuam kei ve. A mi simmawh hi lo hi hang maw. Ahi hang Pasian tanga thupi i sak a om leh, Pasian za banga i muh ngeingei leh bel. Tuni takin ah ute naute, Pasian a simmawhte, scoffers, tuate tawh a tukhawm lote ci. No na kikholhpihte uh gen le uh cin maw. Na thulakte en le uh cin maw. Tua pana na mihihna kimu ding ahi ve. Na lawmte en leng maw, na value system kithei ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh lawmte bangbangin kigamta hi. Amau cih bangbang, amau value tawh ei a pen kituak pahpah lel hi. Pa lawm hoih, Pasian it tawh a kikhawlte pen maw. Zomite khat, tun ulian mahmah khat om ahi ve, India gamah. Amah pen telephone lamah ulian hi. Amah pen in ah, nidangah MA a sin lai. Kei tua lai Pasian thu hat nai het lo ci ahi ve. Ahi hang amah pen mipil hi in maw, mitei hi in ah. Kei pen Pasian thu ka hat le hat loh thu tuam ei. A hat khat tawh ka kikholh kul ci ahi ve man. Tua hanga MA a kah lai-a, tun Doctor En Za Sian, amah Executive Secretary hi in ko pawlpi ah. Amah zong MA na kah ahi ve, tua Doctor En Za Sian pen. Tua na na kah in ah, Sianpu tawh kikholh mawk pen, ci ahi ve man. Zingsang a kikhop nading, nai 10 a kikhop nading hong zawn pah ci. Guah a zu le zu kei leh, a man ah, Kawl lukhu lianpi khat tawi pah ahi cianga, guah a zu e nang om peuhmah lo ci. Kawl lukhu om sa hi mai. Tua hanga hong zawn pah ci. Hong zawn in tua kikhop pen, nai 12 ha tawp. Tua zawh cianga, nai 1 a kikhop nading, Police Bazar kici lamah hong delhpih ci ahi ve. Tua pen hong delhpih in, tua lai-ah hong kikhoppih. Tua kikhop pen nai 3 a manin, taxi hong lakpih in, nai 3 le a langa Evangelical Union kikhopna pen, tua pen hong kikhop tohpih leuleu ci. Sianpu tawh kikholh pen, nipi niteng ka lu bang vai liang ci ahi ve man. Ahi hang, a man a tua a matkhiat pen bang hiam cih leh, Pasian theih lawh hi pah ahi ve khatna. Sianpu ka zuihzuih pen, nipi ni a man lo a kihih ngam peuhmah lo, kizangkhial vet lo, sum le pai zong a man nading, a pai nading, a pai ziahziah zaw ci ahi ve man. Maw, tua hi kei le bel koi hiam khat a sum zong pai zong mang ding in a. Ahi hang, tua sanga thupi zaw pen, Pasian kithei hi ci ahi ve. Ute naute tuni-in ah, na kikholhpih uh kua hiam? Na kikholhpih uh Late in ah thupha ngah mite pen bang a ci a neu nihna, ama lungdamna pen, ama nopsakna pen, Lai Siangtho thak bangah ama lungdamna pen cih hiam, ama nopsakna cih tangin tua Mangpau a thrill zang ei ve. Amah a excite sak pen maw, Amah a thathosak pen, amah a lungsimah a thalawpsak pen Pasian thu hi. Pasian thu pen sun le zanin a ngaihsun hi ci. Ute naute, tuni tak hun in ah Lai Siangtho bangci na na sim uh hiam cih bel hong thei keng in ah, Lai Siangtho a sim, a it, a it bek hi lo in ah a lot ngah, a lungsimah Pasian thu a tengsak mi, tuate pen maw, mi lawhsam ding om lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal amah ah zungkha a kilam mawk ahih manin, ama nopsakna i cih ciangin Pasian thu pen, ute naute, tuni tak hun in ah a taktak a Pasian i it le it loh pen a thu i it le it loh ah kimu pahpah hi. Kei Dimnu tawh ka kingaih lai maw, lai hong khak in ah, lai hong khak hong tun ciang a, ama letci, ama handwriting, hih ciah et a zong kithei ta ahih tak ciang a, tua pen a hon zong kinawh hon mahmah hi ve. Kidam hon het lo hi ve. Hong in ah a lai pen kimu ta ci ni ei. A laikhak pen mu in ah, i muh zawh tak ciang a bang kilawh hiam cih leh kisim, kisim in ah, sim zawh ciang a laikhak dangte pen a envelope zong kipai hi ve. A hiang i it mahmahte a pen a envelope nangawn kipai ngam lo ahi ve. A tun pen zong kipai lo hi ta zen ahi ve. Tua pen ip sungah pua in ah, kei bang chaplain sem ci leng Shillong ah, khe tawh vak ka hi ve, sang naupangte kiangah thugen a, amau hostel khawngah pai kawikawi ka hi ve. Tua pen bus sung khawngah, taxi khawngah ka tuan ciang, koi maw ci-in sim kik. Tua kisim kik pen koi leuleu in ah, nitak a lup ding ciang bel a laisai. Lumsuk phot zezen in ah, nuam taka kisim hi ta hi tua ciang bel. Kisim in ah, khep leuleu in lukhap nuai a koih ta tua ciang bel. Ihmang bang hoih kha ding kici phial in ah. Tua zawh ciang a ihmu thei pak lo ve. Koi maw khat vei leuleu ci leuleu in ah. Li vei bang, li vei bang i sim ciang bel maw, a comma omna teng, a full stop omna teng, a cancel na teng zong kimu ta hi ve. Kithei sitset. Lot ngah ta. Tua bek hi lo lai. A cancel bang a na om leh, a bang a mitsak nading maw, a lai tawm khat hi ciah gelh in, hi ken, hi dah mai hen ci hiam, a na cancel bang a om leh, ki-en in ah bang gen nuam ahi tam. A gen nop tua a ki-cancel nangawn ah a lungsim ding pen kitel nuam ahi ve. A lamdangpi hi. Tua lai pen sum tawh hong lei ding ci leh zong kizuak lo hi ngiat ahi ve. A lamdang dan kizuak thei ding bang hi lo. Bazar khawngah lei theih ding bang hi lo. Zuak theih ding bang hi lo. Bang hangin maw, a mi tawh kisai hi. Hong khangnu pen it ka hih tak cianga manpha sa kei ve maw. Numei khat peuh in hong khak hi leh kei dal 12 hong khak khat om ahi ve. Ka tangval lai-a. Tua khawng pen kisim suak khol lo ahi ve. Research et bang pian a, tua ci mah in te. Ci bang pian khat a. Ahi hang Dimnu a buang pen bel, full stop zong kilot ngai ei. A bang teng na khempeuh kipai lo, tuni dong a kem lai kei ve ken zong. Tun zong kum 25 cing ding hi na. Ka nupa ua i lai kikhak pen tun khen kheleng hoih tante kici nuam tai ve. Khangnoten zong sim leh maw, Khristian nungak tangvalte bangci ki-it ding hiam? Kong it hi cih pen ute naute Pasian dan hi. Pasian in zong kong it hi ci ahi ve. Zum nading om lo ahi ve. Kong it kicih pen maw, Khristian vai lo hi lo ahi ve. Ahi hang na mel hoih kong sak dan, tua lai munah i kimuh nading cih khawng dan a kigelh lo ahi ve ko pen. Pasian a dinga i nuntakna nading tawh kisai kigelh ngiatngiat ahi ve. Tua hi in ute naute, tuni tak hun in ah Pasian in hong itna lai hong khak pen no bang na lawh uh hiam? A thu mah nuamsa ing, alsa ing, limsa ing, khumsa ing na ci uh hiam? Na sim uh ciang, ka laisai, i tel loh teng tawh hite, hi ci hi ta mai hen o. Ha? Pasian thu maw, a simsim le a sim lote kithei mahmah hi ve. Kithei baih mahmah. A diakdiak a i pau a sim le sim lo zong kithei baih ahi ve. Hong sim thei lo pah uh ahi ciang a maw, a awtan hong ngah lo pah uh ahi ciang a, ei pawl bel kician mahmah leng kilawm ei guai. I pau a hih lai-ah Lai Siangtho hong sim dingten hong kisin beek leu cin maw, a awtan bang hong ngah lo in a hong kaikhial phial cih bang. I pau pen a awtan i ngah loh ciang kaikhial kha leng a meaning a tuampi khat suak ei ve. A cih loh dingpi bang cisak. Tua ei ve, Sia Khai Za Kham in a Vaiphei pau a ziaziak cun cih ding pen, tua hangin cih pen ziaziak cun ci ei ve Vaiphei pau a. A yang a Vaiphei pau a sim, a Vaiphei mah Lai Siangtho a na sim ngei loten hong sim ciang ziaziak cun a ci dada hi ci ei ve man. Bang hangin maw, a sim loh man uh hi ci ei ve. A sim loh man uh hi. Siam loh nang om kei ci ei ve. A yang a sim loh man un a awtan zong ngah lo uh a, a sim peuhpeuh uh ciang zong maingal lo ei ve uh. Maingal lo. Pasian thu pen lawkpih lo, lungdampih lo. Tuzan hun in ute naute, ama lungdamna pen mi thupha sang i cih, ama lungdamna pen Pasian thu hi. Pasian thu ah zung a kha nuam mite hi. Tua hang mahin a gah hunin gah a, a tehvul ngei lo a, amah pen tui sitset tawntung hi. Aman a gen ding khat peuhmah na na nei hi. Maw? Ka lungdamna cih ding mah na na nei hamtang hi. Bang hangin maw, a supply pen bei ngei lo hi ven. Ute naute, na supply a kang zel ahih leh maw, nang mawhna ahi ve. Ama lam pan, Pasian lam pan hong piak a supply hong paipai pen maw, kang ngei lo ahi ve. A yang nang na hon loh man a kang ahi ve. Tuni takin Pasian in hong hopih kei, Pasian thu, Pasian aw za keng na cih leh bel, nang na khak hi bek a, ama lam pan kikhak ngei lo hi. Tua lungsim tawh thupha sang mi i cih pen Pasian thu mah nuam a sa, tua mawhna vai a sai leh Pasian simmawhte tawh thukhawm a vai khat nei lo, siat nading vai a hawm lo, tua bang mite Pasian in a thupha ngah ci hi. Ute naute, nang thupha ngah mi na hi hia? Thupha ngah nuam mi na hi hiam cih i ngaihsut dingin deih hang. A tawpna dingin ci ni. Late nambat 84-na ah ka lungdampih mahmah khat hi in, hih pen zong. 84 a neu 5-na ah hih ci a ci. Late nambat 84 a neu 5-na ah, amau thahatna Topa kiang pan hong pai mite bangzah takin hampha ahi hiam? A lungsim uh Zion lampi, a lungsim sung uh ah Zion lampi a omte ci a zong kilet thei. Ahih kei leh a lungsim sung uh ah Jerusalem lampi a lunggulh dente. Tuzan hunin na thahatna pen Topa kiang pan hong pai, tuate mi hampha hi ci ei ve. Ama thahatna, a Khristian nuntakna Topa kiang pana hong pai mite pen bangzah takin hampha hiam? Hih ka gen ciang Samuel khatna a lian 30-na ka lungsim ah om zel hi. Samuel khatna a lian 30-na ah Kumpi David in ah a galkapte tawh ci ni, amau pen galsim dinga mun danga pai ei ve ua. Ahi hang hong kik lam uh cianga amau tenna khua pen Ziklag kici khua pen meikhu gal mu ei ve ua. Bang piang hiam cih leh, galtenna simin David-te galdo dinga pasal teng khempeuh a paikhiat kal uh a, amau khua kiluh in, a inn teng khempeuh kihalsakin, a zi a ta teng uh sal mat a na paipih ta. Lai Siangtho i et leh pasal 4000 val hi a, 400 val zaw a. Tuate pen David tawh a kikhawlte pen in ah na a sa lua ahih ciang a kap in, a kah uh a Lai Siangtho in leucin tha a neih not loh zah dongun kap hi ci ve ua. Lungkia mahmah, tha kiam mahmah. Tua laitakin tua ama galkapte in ah David pen suang tawh denglum nuam ahi ve maw. Nang maw hih banga nong makaih? Ka zi ka tate nang hanga sum ka hi ve maw? Nang kong zuih mana hih bang tuak ka hi ve maw? A cih laitak i Lai Siangtho in ah, i Lai Siangtho ah a hoih mahmah kammal khat om ahi ve. David pen tua bang laitakin a Topa sungah a kithahatsak hi ci ve. Hat nading khat zong om nawn lo na maw. Hat nading khat zong om nawn lo, inn teng bei ta, zi le ta teng bei ta, muh ding a om loh laitakin Topa sungah a kihatsak hi. A hatna pen Topa kiang panin a hatna a la hi cih tawh kibang hi. Tuni tak hunin na battery pi pen maw, na thahatna pi pen Topa hi ve aw. Hih lai-a mei zong, tun zong hih mei pen hih khawng pan hong pai hi zenzen lo ei ve maw. Koi lai hiam khat pan hong pai ei ve. Nuclear power station lianpi khat pan hong pai hi ding ei ve hih pen. Tua power station pana hong pai ahih manin hih hong tang ahi. Ahi hang hih pen in ah a tan nadingin tua lai-a a hat penpen tawh na kizom ahih mana hih lai hong tung ei ve. Pasian tawh kizomte maw, ute naute, amau tang hi ve aw. Amau ah thahatna ngah loh nadingah, lametna ngah nawn loh nadingah amau ngahna nei tawntung ahi ve. Spafford te tangthu en leucin, amah Chicago hi a, sumbawl a hong pai, England pana sumbawl a hong pai ei ve maw. A zi a tate England lama ciah ding hiam khat, ahih kei leh excursion ding hiam khat a, tembaw tawh ciahsakin, tua tembaw pen tuahsia in a zi bek suakta cih thei ding hi ve uh cin. Tua a zi bek suakta ahih cianga a zi in ah a pasal kiangah saved alone ci ve. Kei bek suakta ing. I tate li tuipi sungah si ci. Hih pa in ah amah zong tua tuipi Atlantic Ocean hong kan ahi ve ni khat. Hong kan in ah tua tembaw captain pen in ah, a captain pa in ah tua Spafford kiangah, na tate tuma a tembaw tawh a siatna pen hih mun hi ci ahi ve. Tua a cihna munah aman zong khukdinin thu ngenin, tua a thu a nget leh Kumpite nihna a lian lina sunga Sunamite hi a numeinu pen, tua nu tangthu, tua nu le kamsangpa kihona pen tua a bilkha a om ahi ve. Bang hong om hiam cih leh tua numeinu in ah a tapa, kamsangpa Elisha in ah tapa thu ngetsakin ta hong nei ahi ve, amah ta nei lo hi a maw, ta hong nei in. Tua ta hong neih pen lungdam lua. Ni khat ni-a tua a tapa pen a pa nasepna nisa lakah va omin, ka lu, ka lu ci-in si ci ahi ve maw i Lai Siangtho in. Si in ah tua numeinu in bang lawh hiam cih leh tua a si tapa pen kamsangpa lupna va koih ahi ve. A va koih bek hi loin kamsangpa va sam hi ve. A nasem kamsangpa kiangah va pai ahi ve maw. A pasal kiangah i ta si zong ci loin ah, sila khat le sakol khat, la khat hong pia in ci. Tua la ah tuang pah pai. A pai uh ciangah kamsangpa in ah a gal pana a et tak ciangah tua numeinu hi cih thei ahi ve. A nasempa sawl ahi ve, Gehazi kiangah, va pai inla, na khempeuh hoih hiam ci-in, is it well ahi ve, a dotsak. Is it everything well ahi ve. Na khempeuh hoih hiam? Na inn sung uh na ci uh damkimna hiam? Hoih hiam ci ei ve. A dawnna, it is well, ei ve. Hoih hi ci ei ve man. Hoih kei ci lo ei ve. Ka ta si zong ci lo. Bang hang hiam cih leh, kamsangpa kiangah dong tun nuam ahih cianga, hoih hi ci ei ve man. Tua hoih hi a cih pen, tua Stafford in a thunget laitaka tua kammal a bilah, is it well? Ka tate sih pen, is it well? Hoihna hiam? A dawnna penah hoih bel hi. Ei ve maw, hoih hi. Tua gunpi tang lo bang, nuam nang nong hilhna in, dahna tui bangin hong let hi. Hoih bel hi, hoih bel hi, kha a ding cih. Tua pan hong phuak ei ve man. Natna, dahna, dahna tuipi hual bangin hong let ta le zong. A stanza nihna hi a thumna penah, ka mawhna ka et ciangin, ka mawhna khempeuh singlamteh tungah hong kilhsak hi, Topa phatin om hen ci ei ve maw. Ute naute, Topa ni khat ni ciang hong kumsuk kik dinga cih a tawpna, aman rapture tan a phuak suak ei ve. Hoih veve hi, tate sih zong a, ka lungdam hi zenzen kei hi hang, Topa hoihsa hing ci ei ve man. Aw, tua tan a gualzawhna. Tua tan a gualzawhna pen sang paito mahmah hi. Pasian in gualzosak ei ve. A hatna pen Pasian ahih manin, ama hatna hi nawn loin Pasian hatna koppih ahih manin. Ute naute, tunin min a la phuah khawng uh maw? A kah lau bel hi ei ve. A hiang gualzawhna la suak ei ve. Tuni nangawn a zong hoih bel hi cih la i sak ciang maw, i lungsim hong sun lai hi ve uh. Bang hangin maw? Min tua a guallelh nading penpen pan gualzawhna la a phuah theih manin, Topa min tawh gualzo ahih manin ah, tuni-in ah i thahatna Topa sungah om leh, na hatna koi-ah om ahi a? Samson pen maw, Delilah in na hatna koi-ah om hiam ci ei ve. Hong gen in. Na hatna hong hilh lo hi teh, ka sam hong tansak le uh cin ci ei ve maw. A sam tansak masa lo. Khau in hong khih le uh cin cih khawng om ahi ve. Khau thak nih in hong khih le cin. Ka sam pen hong pheksak le cin. Naih mahmah ta hi, sam lamtung ta hi. A hiang hong pheksak le cin. Hat lai veve ahi ve. A hiang ka sam hi ci ta hi ve tawpna. Ka hatna pen maw, Pasian in hih ken a cih khat ka hih loh man hi ci ei ve man. Tan ken a cih pen ka tan loh manin a hat hing ci ei ve. A samah om hi lo ei ve, ute naute, a hatna taktak pen Pasian ah om ei ve Samson zong. Laibu khat ka simna, sam met ciatciat dinga a man tam pen ci ei ve, Samson sam kimet pen maw. America a sam met tam i cih pong hang maw, Samson sam met pen mit, a mit kikhelsak, gallelhna, ama sihna thuak, tuaksuk ei ve. Pasian in tua tan beka a program hi zenzen kenteh. Tuni tak hunin dawimangpa in na hatna koi-ah om hiam hong ci ei ve nang zong. No koi na ci uh? Pasian ah ei ve i hatna. Pasian bekah ei ve. Tua cih lo na hatna om kei, nang hatna tuam nei kei teh, Pasian hi. Dawimangpa aw, ka hatna pen singlamteh en in, ka hatna pen han guak en in, gualzawhna tua lai-ah om hi maw. A thokik Jesu hi, ci ei ve tuni tak hunin. Ute naute, hih tawh zo leng ka utna khat. A lungsim uh Zion lampi ah om hi. America tawh Highways of Zion ahi ve, a dan taka tulai gen ding hi leng. No highway pen no nak gen mahmah na hi ve ua. Highway pen America ah kinak gen lua in a nambat khawng a kigen ta hi ve maw. 70 maw, 90 maw khawng kici to pong ahi ve. Ko bang Colorado Spring pana Denver pai ding pen Highway 29 hi na ka paina uh. Tua pen kilot ngah sitset 25, 25 mi kiangah hong pai dingte kiangah 25 hong tawn thei peuh le uh cin kici phot zenzen ahi ve. Tua na man thei ding uh hia ci le man thei. Tua panin ah 149 na ah hong exit le uh cin kici hi ve. 149na pan tua lai-a Rock Rimmon hong pai phei le uh cin ko a Rock Rimmon tawh hong kisun lianin tua a junction liana inn pen, apartment pen ko omna hi kici hi ve. Zomite hong paite na nopsa mahmah, zonbaihsa mahmah hi ve. Highway khawng a kigen ahi ve. I lungsim pen Zion Highway ah a om leh ci ahi ve. Ute naute, highway i cih ciangin maw, i nuntakna lampi hong hi, i totna lampi hi pian ta hi ve. I totna lampi pen Zion lam manawh a pai maw, koi lam manawh a pai? I innkuan khawnga i zuih lampi pen maw, zui khial leng dahhuai taktak inteh. Ahi hang zui tuak kha leng tuni tak hunin no koi lam manawh a pai na hi ua na innkuan un? Koi lam manawh hi a? Zion lam, Zion lam tung dingte i hi hiam? A hang bel 84na in ah Pasian biakinn, Topa na biakinn a a tengte bangzah takin hampha. Vasa a tengte nangawn hampha sakna gelh ahi ve maw? A tawpna dingah a gelhna, mundanga ni 1000 om sangin Topa inn a ni khat bek om zong hoihzaw hi cih tawh khup ahi ve maw? Tuni nute naute, Zion lampi lungsim a nei mite, i lungsim maw hong late i cih ciang a taktaka i lungsim bangbang kipau hi ve uh. Na lungsim uh ah lawm ngaih khat nei le uh cin mate, tua bekbek gen, kigen leh i nui, kinui pah hi uh hi. Sapah, bang hangin maw i lungsim tua lam a om manin. Tuni tak hunin ute naute, na nuntakna uh ah, i nuntakna ah a kisam mahmah pen Zion lam a en mite, Zion lam mitsuante, tua lama lungsim a neite. Laibu khat ka simna, Wall Street kici, tua New York a sum stock exchange tawh kisai. Zingsang in ah Wall Street a pai le uh cin, stock hoih ding maw hoih lo ding cih pen mi mel a mu ni teh ci hi ve. Pawlkhat a tuah a pha dingte pen, tuni bel sisima, nui pah hiuhiau kawma pai-in, tuahsia a kisa simte pen maw, maigum ngeungau hi ci hi ve. I lungsim bang ciat ahi ve. Na lungsim tuni-in ah koi lamah a om a, koi lam manawh in na pai uh a? Thupha ngah i cihte pen Topa tawh a tonkhawmte hi. Topa tawh vai a neikhawmte hi a, Topa in mawhna a maisakte hi a, Topa in ah, Topa thu sungah nuam a sate hi a, tua ciangin ah Topa kiang pan thahatna a neite hi. Tuni tak hun a a za a ngaite khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Thungetna hong nei ning. Topa aw, nang bek mah in thupha a cingtak hong pia thei cin a, a kip a kho ding hong pia thei bek nang na hih manin, na thu pana thupha ka gente uh ko nuntak nadingin nosuahna, nangmah muhna, nangmah tawh thupha sangkhawm ka suahna uh thumalte a suah nadingin thupha hong piaksak ta in. Hong tan Jesu minin na kiangah kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen.